Горӕты аивдзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын ахӕм хӕслӕвӕрд ис промышленнон районы префектурӕйы размӕ. Цалдӕр боны Пожарскийы номыл уынгӕй промышленнон уынджы онг фӕзуат ӕфснайынц. Базилдзысты Металлургы галуаны алфамблаймӕ дӕр, бӕлвырддӕр нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Сӕумӕрайсом Карцайы сосӕвӕндаджы куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Хъӕуы дзы алыг кӕнын бӕлӕсты хус къалиутӕ ӕмӕ ныццӕгъдын къутӕртӕ, бырӕттӕ ӕмӕ хӕмпӕлгӕрдӕг ӕрӕмбырд кӕнын. Уӕвгӕ дзы бакусинӕгтӕ гыццыл нӕй. Хъӕуы саив кӕнын Пожарскийы номыл уынгӕй промышленнон уынджы онг. Это въезд, федеральная трасса, въезд в нашу республику. Пройдет несколько месяцев, впереди у нас грандиозные мероприятия. Это 9 мая. И хочется сделать какой-то вот такой вот прекрасный подарок нашим уважаемым ветеранам. Префектурӕйы кусджытӕн стыр ӕххуыс сты тӕрхонгонд чи ӕрцыд ӕмӕ ӕфхӕрды хуызы куыстытӕ кӕмӕн снысан кодтой, уыдон. Ӕмткӕй райсгӕйӕ дӕс адӕймаджы. Ӕфснайӕн мадзӕлттӕм се вӕрӕн бахастой дыууӕ уӕзласӕн ӕмӕ иу уӕргъӕвӕрӕн машинӕйы. Санитарон сыгъдӕгдзинадмӕ хъус дарынц алы бон дӕр, хур уа ӕви къӕвда. Хотелось бы добавить и обратиться к жителям не только промышленного района, но и города Владикавказа. Давайте вместе сделаем наш город чище и красивее. Для выбрасывания мусора есть специально отведенные места. Просьба выбрасывать мусор, складировать только в специально отведенных для этого местах. Чермены хъӕуы сосӕвӕндаджы куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ног къуыри. Уый фӕстӕ та саив кӕндзысты Металлургы культурӕйы галуаны фарсмӕ цы къох ис, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты.